Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ili ndi Diamond Razi Gawenga limene chipani cha Malawi Congress Party chimatilondola nalo. Taenda koseko ndi President Chihana ndiye akhalapo tilondola koseko kuti atipange chipongwe. Namba plate yake ndi imeneyi. Izi zikuchitika kuno, anthu ali mbali athu wa MCPO wathawa padakali pano, anthu akuyimaliza galimoto yonse ndi imeneyi. Ndiye apa President Chihana apa ali ndi gulu la anthu limene lili kumbali yake. Anthu onse amudzi akondwera ndi President Chihana. Ndiye izi zimene zikuchitika kuno, ndiye tikati kupatsani zonse kuno mezi ngakhalire, koma zifwamba za chipani cha Malawi Congress Party zakhala zikutilondola nsewu kuti zitipange chipongwe. Zachita kutengera anthu amudzi amene atipulumutsa, anthu amudzi amene akukonda Enoch Chihana ndi amene ampulumutsa mtsogoleriyo. Ndiye china chilichonse tikuwuzani fesi tikuopa tikupita konko, ndipo kenakali konse mukaona mune ndine Ahmad Maloko, one kake and goodbye. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.